Hey, where are you boys from? Iceland. Það búa margir þetta. Þetta eitthvað 1000 manns. Við verðum að tryggja þessu fólki atvinnu. Ef þið sem ekki okkur, við missum skipið úr bænum og þá bara tímaspursmál hvenær fiskvinnslan fer á hausinn. Ef við fáum ekki skipstjóran, þá engin samning. Embættismenn fengu 700.000 krónur til þess að draga lax á land hér í fiskveiði ám landsins. 700.000 krónur. 700.000? Hvar bróðir þinn? Ætlaði hann ekki að vera með okkur? Jú. Þú ættir að bera virðingu fyrir því að ég hef snúið við efnahag heils bæjarfélags á meðtíma. Ég til þetta. Gerir þér einhverja grein fyrir því hvað þetta eru óviðeigandi viðskiptahættir? Við getum ekki treyst nokkru manni. Velkomin í vestur.